La vie vient avec l'évidence pour l'aider à commencer. Enfant, je suis le naturel dans les bois. J'arrive toujours devant un arbre. Je me fais les doigts aux écharpes pour la moindre hauteur. Il faut que mes paumes s'éprouvent sur une branche, rougissent pour me pousser vers la suivante. Et c'est l'évidence qui circule dans l'adrénaline, qui cahote sur mon souffle. Je vis par les gestes, d'une manière émanante. M'élever n'est pas préoccupant. Je ne demande qu'à voir. J'aime le vertige, soit la sensation du temps qui descend sur la peau. S'il accélère, c'est que je m'approche du futur. Au plus haut point de l'arbre, je projette la forêt totale sous un ciel où toutes les étoiles viennent s'envoûter, consacrant un point fait de toutes mes pulsations ensemble, qu'elles soient usées par la mémoire, attendues par le sang, ou rêvées par l'intervalle. Je projette sans y penser ma retraite d'enfant qui a l'intuition de mourir en paix, comme tout le monde, mais avec des obligations d'enfant, comme cet arbre plus grand qui me somme, ou l'appel inconséquent des dieux, du sol, auquel cas il faut revenir à la gravité. C'est un plateau fixe où des solides en mouvement m'empêchent de marcher droit. Ils vont avec responsabilité, importance, comme obéissant à un ordre symphonique que je ne peux pas entendre. Alors j'improvise en surveillant ces épais corps taiseux. Je les imite. Quand ils roulent vers moi, je les évite de peu. Leur science demeure impénétrable. Je marche mal, je suis seul à danser parmi les dieux. L'un d'entre eux, parfois, m'ouvre un œil amusé. Je dois être la dernière apparition fantaisiste, dont il n'est pas dupe, son rêve conscient. Puis il s'éloigne, l'œil mi-clos. Il y a plus ou moins de dieux. Occasionnellement, ceux qui partent ne sont pas immédiatement remplacés par d'autres. Au premier quart d'heure de paix, je marche seul sur le plat du monde, qui s'avère plus praticable que sa hauteur, mais plat. Marcher quelque temps dans une même direction n'augmente rien. Le temps, certes, passe. Toutefois, j'ai l'impression que le sol est plus long que les arbres ne sont hauts. Je songe aux mésanges nichés dans le bois et aux fruits mûrs sous les arbres. Je laisse croître dans l'herbe des clairières une idée de rouage doré. J'imagine gratter le ciel plaqué bleu, ce qu'il y aurait derrière. Ainsi je me creuse, vers un fait opposé, l'autre bout du vertige tendu. J'appelle de mes yeux l'élévation à pente du temps, pour éprouver mon attache terrestre. Mais pas de risque, aucun frottement. Au lieu du vertige, je vivrai dans le doute, sa contrepartie horizontale. Heureusement que je ne suis pas sérieux, que le monde est stable, immense d'après les dieux et moi pas très large d'épaule. Une sorte de dieu à part me seconde, toujours derrière moi sur un plan hors l'espace, et si je me retourne, il passe devant. Seule sa voix est assez sûre, quand elle me fait descendre d'un arbre, assez profonde pour y lever mon vertige, pour l'y fondre, un air familier où s'écouler avec le temps, le plus horizontalement du monde. Elle apaise l'altitude dans l'espace parallèle compris d'elle à moi, un lieu hors le doute. Cette voix est le Dieu unique parmi les autres dieux. Elle les tient à distance, comme un arbre tient le sol. D'ici, je saisis les lois, dont ils suivent le tracé comme un rail, sans s'arrêter de dormir. La voix m'apprend à lire et à marcher droit, les yeux ouverts d'abord. Les dieux se mettent à me ressembler, forme d'étoiles, des jambes pour marcher, des bras pour faire des gestes quand on n'a pas d'arbre devant soi. Une fois, un dieu me salue, et c'est la voix dans mon dos qui répond. Le dieu d'en face ne fait pas de différence, puis il s'éloigne. Je formule anxieusement des soupçons, le plus horizontalement du monde. La voix les jette au dehors par saut. Cette paix hors le doute tangue. Le souffle chaud me tient par le cou, me pèse. Le souffle est sûr, et moi si léger. Alors j'ai une question. Cette fois-ci, je la retiens. Une réponse ne vient pas, comme retenue elle aussi. La vérité cesse d'être un flux stable. Demander comportera un risque. Le silence démange l'intervalle, en rapproche les bouts. Le Dieu unique vient mourir contre moi. Rien ne me suit plus ni ne me précède. Je lance enfin ma question vertigineuse à haute et pleine voix. Une seconde la suspend dans le ciel rehaussé, puis elle retombe sur le plat du monde, roule un peu, s'immobilise dans le lointain. Je suis seul au milieu de tout, fiché dans un creux.
L'âge de monter aux arbres est passé. Avec lui, l'évidence. C'est l'heure de marcher. Je sais lire, c'est-à-dire, j'ai appris, je peux dormir maintenant. La voix unique est partie se tarir dans son Dieu. Je ne sais plus désormais lequel. Cette science divine, commune à tous, j'en touche insensiblement le bout. Elle n'a pas la hauteur d'un arbre. J'entends leur manière apprise de répondre présent, aberrante de mourir. Parfois, un geste erratique et désespéré, auquel on ne s'attendait pas, déjoue la leçon. Et c'est un Dieu perdu entre les lignes, à jamais. Mes rêves se sont faits aux bornes du monde. Je n'ai plus l'idée folle de la musique. Tout à mes effectifs, je compte. Quand les dieux de l'enfance ont relâché ma main, l'édifice de l'homme en moi n'a pas tenu bon. J'avais ma propre constitution qui me recommandait d'épouser la ruine. C'est avec la ruine que je fais mes premiers pas entiers. Avec mes débuts d'homme inachevés, collection de masques pour l'être onirique, trop léger pour être vrai. De l'autre côté de la marche, le sol suffit. La pérennité du monde et ma contenance personnelle agissent comme deux gravités. Je suis entre, signe égal au cœur déchiré. Je crois que mon effacement préserve l'ordre concret des choses. Avec absence, je suis le couloir. À force de coups de pied dans le vide élastique, mon égarement se détend. Le monde s'avère immense, voire infini, tant que je marche. Cette première évidence, lorsque je cherche inconsciemment une sortie, me redirige vers l'approfondissement des lieux. Sur ce chemin, je reconnais à peine les dieux de l'enfance, nichés dans les creux de racines, les doigts pleins de boue, à sussauter le lichen. Ils me font de ces yeux pâles, je les y vois au fond, où leur dégonflement les a logés quand ils ont lâché ma main. Ils n'avaient pas même la notion des arbres. Ceux-là se sont bel et bien perdus vers la sortie réelle, demeurant vains et flottants. Ils n'ont pas élevé leur lecture vers les parlers nobles du bois, pas plus qu'ils n'ont fait Panthéon ici. Leurs yeux pâles sont la terre mortellement distante que j'envisageais à l'approche du ciel. Je suis scruté de si loin que quelque chose de l'ancienne ascension me réorganise à la base, sans bousculer la forêt. La profondeur est fixe, c'est l'enfance qui fluctue. Le vertige existe au point de fusion de la nouveauté et de la nostalgie. C'est le présent. Désormais, je m'incline devant l'arbre toujours plus au cœur du complexe, à chercher mes mots dans la terre, le sésame dispersé des voix mortelles. Et chacune est infiniment précieuse comme quelqu'un que j'ai connu, balise un chemin auquel on a cru. Moi-même, je me sème un peu dans chaque pas, avec eux, devant qui sait quel passeur. C'est que j'ai écrit des trucs.